Fáilte rú beis. Ceach dírithe tá go le pléine sinne. Laura múntar Jolíb cúpla seachtain ó hin faoi bhulaíocht agus céad a bhí gceist le bulíocht. Well, an lá sin phléimid gur bulíocht galúnach gur an sé steachart ach freisin go dárlíonn sé i ríist agus i ríist eile agus freisin tárlíonn sé do éon ghnó. Mar sin bulíocht galúnach gur an sé steachart tárlíonn sé ríist agus i ríist eile agus tárlíonn sé an éon toras nó do éon ghnó tá duine cinnte ghearra chur i steachart. Sin rud a gceist le bulíocht. Nis tá go leor cinealach í difriúil le bulíochta an agus phléise be seo freisin is an múntar Jo. Tá bulíocht ó bhéal sin duine cinnte gluach einnim na chuir ghanna cinnte eile nó rá rudí grána faoi ghanna cinnte eile nó fútsa. Bulíocht isiciúil a tuairt bulla go ghanna cinnt nó i cicail duine cinnt agus ní mar caint faoi cica álamá agus se be gimmars cluthe pelle. Má hálann seo úr amháin mar a báic, ní bulíocht é sin. Ach má tá cicail atarlú i ríist agus i ríist eile, well is bulíocht atá gceist sin. Rud céanna le má tá duine cinnte gluach einnim na chuirt nó rá rudí grána fút i ríist agus i ríist eile. Nis bulíocht wathúchánach, ní te seo nis cho héasca sin tá bulíocht wathúchánach. Tá sé difriúil má tá dú in grúpa agus má ágan duine cinnte machchas an grúpaú agus má tre seo nis atarlú go minic, well sin bulíocht wathúchánach, mar ní éiríonnta go má fút hain. Má tá duine cinnt go do ágal amach as cluthaí nó go do ágal amach as grúpaí nó mar sin. Nis tá muide inne go le plé cybearbhulaíocht. Agus cybearbhulaíocht fe go ber máirte seo tá ríomhaire agus tá tablets tá fón is lob seo tá muide caint faoi cybearbhulaíocht. Nuair tá tú an idirlín líne be tú do ríomhaire de tablet nis freisin go leor go bhíonn gimmart cluichí ríomhaireachta líne ríist is féidir tíocht trasna cybearbhulaíocht an sin agus tar nói ón fón. Mar sin tá muid rá gúil se seo tarlú an idirlínú líne is mó. Ceach go leor. Nis má tása líne agus má tá duine cinnt ag caint leat agus tá sé de ligint Européin gur duine eile iad. Well tá siad an sin an anna bheith grána nach bhfuil tá sin anna bheith grána mar gúil siad ligint Européin gur duine eile iad rá rudí nachhfuil go deas nó rudí nachhfuil fíor. Bréige, scape bréige, cúchaint a láirt fi ghine tí fi gán rím scape ráflaí rudí nachhfuil fíor. Agus déit an rudí seo a bheith maslach go gurach sé de steachart sin sampla eile de cybearbhulaíocht. Nis tá cinnte ghac sib is málam agus ní málam híomhannaí meán hóisialta. Má tá pictiúr ósáte chean go na síomhannaí seo, agus más pictiúr deasa agus má tá duine cinnte a chuir ní málam áardóig síos go minic ní rud deasa sin leidena. Is sampla sin de cybearbhulaíocht agus tíhheiligann scéal má tá pictiúr chuid sin ó gona cinnt nachhfuil tú sásta leis agus má tá duine cinnte chuir is málam go minic, well ní rud deasa sin leidena agus is sampla eile sin de cybearbhulaíocht. Nis Níor bhí muid caint faoi bulíocht wathúchánach a duine cinnte ágal amach as cluthe mar sin. Well is féidir duine ágal amach as grúpaí. Tá má cinnte bhfuil a gur fad na síomhannaí seo, síomhannaí meán hóisialta se na dagan grúpaí cáirde le chéile mín siad caint lena chéile. Ach má tú fágáil duine cinnte machchas an grúpa sin, well is sampla eile sin de cybearbhulaíocht. Nis sé bá bhí muid caint faoi bulíocht rá go dálann sé ríist agus i ríist eile. Ach le cybearbhulaíocht, ní honan cybearbhulaíocht agus gníomh hálíonn de ríist agus i ríist eile. Déach duine cinnt bheith maslach nó rud cinnt nachhfuil go deas fútsa líne úr amháin. Agus sin cybearbhulaíocht, ní gágad mín se tarlú i ríist agus i ríist. Cid is féidir le dtíanana mar sin le stop chuir leis? Well, in chéadrúd is féidir le stop a chuir leis an gaidir leis an gummarsáide tá atraí bhhéin agus an duine seo. Is féidir le a blocáil go leor go na síomhannaí seo, is féidir le a blocáil agus nachhfuil siad ná aon rud rá leat, agus é inseocht go rinne fásta. Stop, blocáil agus inis. Well tá súlam go gáráin in cheacht sin lib agus sib líne a seo amach.